He rangatahi nō Ngāti Porou kai te takatū nei te haere ki Amerika whakataetae atu ai. Ko Talia Vosaki te kaiaka whitiuakaha kotahi nō Aotearoa ka whai wāhi atu ki te whakataetae whitiuakahi a ngā rangatahi o te ao i Miami. 13 tau tōna pakeke, ā, ko ia te pōtiki o ngā kaiwhakataetae e 2000 te nui. Kei a Mare Haimona Riki nā Whakamahuki. He whetū e maiangi ana i te hākina whiti uakaha. I've been training since I was 9 years old and I love the movements in CrossFit. My favourite movements are handstand walking, ring muscle ups and squat snatches. Ko Talia Vosaki nō Whītī me Ngāti Porou, te kaiaka kotahi o Aotearoa ka tātāwhai i te whakataetae Wodapalooza i Miami, Amerika. I train once a day but with like extras before and after class, but on Fridays I do train two or three times a day and on Saturdays two times a day. She can do all the handstand walking over obstacles now and like she said, ring muscle ups, chest to bars, toes to bar. Like, there's not a movement that she can't do well. E toru ngā wā i ia rā ka whai wā ia i te whakangungu ki Plus 64 Fitness ki Ōtautahi, tua atu anō i ana mahi mō te kura. Each Friday she's in the gym, not at school, she's putting her focus into her training, training two or three times a day on a Friday. At the moment, she gets out of bed at 5:30 in the morning on a Saturday to train twice a day. Next year's homeschooling to put more focus into this. 13 noa iho ngā tau o Talia ka tū ko ia te pōtiki o ngā kaiwhakataetae e 2000. Some of them are CrossFit Games athletes and it just yeah, makes me nervous for it, being the youngest, and that's my first individual comp. My dream is to compete at the CrossFit Games and win it. Ko te mahi nui i tēnei wā he kimi pūtea hei utu i tana haere ki Miami ā te Hānuere. Mare Haimona Riki, Te Ao Mārama.